Bila aku batuk, aku akan menyadap pohon lengkuas. Beginilah caranya. Potong ujung pohon lengkuasnya. 2 atau 3 batang. Lalu ujung batangnya masukkan ke dalam botol. Tutup dengan plastik sembari untuk mengikat. Pastikan tidak ada lubang yang terbuka, supaya aman. Lalu arahkan batang ke bawah. Aku melakukannya pada sore hari. Kita tunggu semalaman. Dan hasilnya kita lihat esok pagi. Ini dia, hasilnya air sadapan batang lengkuas. Lumayan banyak. Ini obat herbal alami. Ini aku tahu dari nenek moyang. Selamat mencoba, semoga bermanfaat.